Manera nos tur sa, mundialmente nos ta pasando e temponan di mas dificil cu nos por a experiencia. Aruba no ta un excepcion. Un pandemia cu a afecta salud y bida di hopi y paralisa nos economia. Den temponan dificil, nos comunidad a demostra grandesa. Un comunidad cu a bini hunto y traha dia y nochi pa combati e virus y proteha cada un di nos. Nos por ta chikito den tamaño, pero nos ta grandi den kurason. Ku e amor aki den kada un di nos, nos lo superá i prosperá. Nos no ta kla ainda, pero sigur huntu nos ta kontinuá ku e lucha. Bo sakrifisio i sosten ta nesesario awo mas ku nunka pa nos reestablesé nos ekonomia i ta mas resiliente. Ban kontinuá i sigui demostrá ku nos ta un isla kapas. Hasi bo kompra lokal i yuda stimulá nos ekonomia. Laga e aña 2021 ta e aña ku nos ta lanta bèk i reenkontrá nos forsa, reenkontrá nos motivashon i rekordá e motibu ku pakiko nos ta un isla stimá pa miónes rònt mundu. Den nòmber di Peren Group nos ta deseá komunidat di Aruba un aña nobo eksitoso, resiliente, yená ku salud, seguridat i prosperidat. Alabes, nos kier a bisa masha danki na tur ku a duna nan aporte pa yuda kombatí Covid 19. Boso dedikashon i kompromiso a salba bida i hasi un diferensia. Huntu, nos lo prosperá komo e Aruba One Happy Island ku nos ta. Masha danki i un próspero aña 2021!